Ha? Ad cucufeɣ. Ad tcucufeḍ di leḥcic? Amek, tkecmeḍ ɣer leḥcic a yelli? Isem-is anda akka telliḍ akka? Aql-i di leḥcic. Leḥcic? I leḥcic akka anga d-yuska a yelli? Anga d-yuska leḥcic? Di dadi. Ala, anida? Ini-as deg at Yemɣur. Deg at Yemɣur. Ini-as nekkini d tayemɣurt. Tayemɣurt. Atan ihi. Ini-as nekkini d tayemɣurt. Tayemɣurt. Anda d-uskan wat Yemɣur? Ini-as, ini-as di tmurt taqbaylit. Tmurt-nneɣ taqbaylit. Ihi, tessen. Ini-as at Yemɣur. At Yemɣur. Uskan-d. Uskan. Di tmurt. Di tmurt. N Leqbayel. Leqbayel. Aha, ini-as nekkini d taqbaylit. Mačči d taɛrabt, tfuḥ. Ini-as nekkini d taqbaylit. Taqbaylit. Isem-im? Tinhinan. Ihi, saḥit. Saḥit a yelli, saḥit.